Nih, kata itu kali lo. Barangan aja lo, Bang, masuk kampung orang permisi kagak apa kagak. Oh, jadi di kampung lu, Bang? Kampung orang, budak kuping lo. Buset, kampung orang yang berhenti-berhentiin lo. Sembarangan aja lu, Bang, bilang gua permisi kagak apa kagak. Eh, Bang, assalamualaikum. Eh, Bang, waalaikumsalam sampang simping. Tukang jamu, Bang, gua sampai. Siapa ini yang di samping? Lah, tamu serombongan baru pada sampai. Oh, jadi ceritanya ini lo tamu baru pada sampai. Ah, iya, lu kata gua apa ya? Gua kata kali rombongan haji lo. Buset. Emang lagi bulan haji. Lah, emang juga. Eh, bukan apa-apa, Bang. Kenapa, Bang? Asal lo tahu aja. Ya. Sebab gua punya juragan lagi ada acara, lagi ada hajat. Ya, gua Ya, tamu yang lagi tungguin sama juragan gua tamu terhormat, tamu teristimewa. Gua pas kalau begitu. Apanya lu yang pas? Tamu yang lagi lu tunggu-tungguin, tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa, Bang? Nih gua. Lu. Iya. Eh, Bang, model kayak lu mah bukan tamu terhormat. Lah, terus? Tamu terlaknat. Buset. Emang sembarangan dia bilang gua bawa tamu terlaknat. Lah, emang juga. Gua di sini cuma nganter juragan gua, Bang. Lah, terus? Tadi tamu yang lu tungguin juragan gua, Bang, di situ. Oh, juragan lu? Emang juga. Boleh jadi kalau juragan lu mah. Iya. Gua kata kali lu. Juragan gua. Juragan lu? Ya. Waduh, baik kalau emang begitu bukan apa-apa, Bang. Kenapa, Bang? Ya, soalnya sekarang emang lagi musim. Musim kawin. Musim sakit berak-berak. Bentar lagi kayaknya dia, bentar lagi. Pantesan gua ciumin obat minyak wangi, tolak angin lu. Buset, emang lagi sekorokin gua. Buset deh. Eh, Bang, sekarang begini aja. Kenapa, Bang? Eh, gua pengen cek dulu, gua pengen kontrol dulu. Lalu jadi mau cek dulu, benar apa kagak? Iya, emang juga. Jalur kuning di depan banyak banget. Lah, gua lihat emang. Emang juga takut dengan sunat kan repot. Lah iya. Iya. Gua cek dulu ya. Iya. Lu diem-diem sini dulu. Iya, gua tungguin sini. Jangan mana lu. Ya. Eh, salah. Emang yang bermasalah emang juragan lu emang buram gitu. Bang. Ah, yang mana sih? Oh, yang ini. Oh, ini. Ya. Yang pakai baju hijau. Buset. Oh, putih. Apa matanya? Pakai baju hijau. Bang, siapa lu, Bang? Bang, sini, Bang. Gua. Tolong ngomong sama juragan gua pelan-pelan. Buset, pelan-pelan aja. Lah, emang juga lu udah sopan. Nah, kalau itu pelan-pelan. Udah salah lagi aja gua. Eh, sedang aja, Bang. Oh, sedang aja, hari tua. Bang, siapa namanya? Rizky, Bang. Oh, gua kata juga apa lu? Bener ya? Siapa? Budak kuping lu. Lah, siapa namanya? Gua tanya tadi, Ya. Bang, siapa namanya? Siapa? Dul Amit. Gua Hamid. Pesan gua kan itu gua tanya lu. Kamu ngerti gua Hamid, Bang? Gua siapa sih? Gua kata juga apa lu salah. Siapa dia, Bang? Gua kata siapa tadi Dul Hamid? Lah iya. Salah namanya. Siapa dia? Toya. Buset. Tahu banget ya, salah semuanya. Jadi emang kagak ada yang bener apa? Emang siapa dia namanya, Bang? Bang Rizky. Oh, ini Bang Rizky. Iya. Wah, berarti ini tamu kita. Buset. Udah. Lapar, ayo, ayo. Ini dia. Kalau udah benar nih, Baik, tunggu. Juragan, benar ini tamu kita, Juragan. Bagaimana? Suruh masuk aja apa bagaimana nih? Hah, suruh masuk? Suruh masuk aja. Ya udah kalau gua masuk aja, kamu masuk aja. Ngapain kita di sini, suruh masuk aja? Masuk aja katanya. Eh, tar dulu, Bang. Eh, itu apa lagi, Bang? Kata juragan gua dibisikin. Kenapa, Bang? Baru datang kemari mau ngapain? Oh, jadi belum tahu lu, Bang. Ya, emang juga. Jadi lu mau tahu kedatangan gua kemarin mau ngapain? Mau ngapain lu? Emang ke pasar beli kemiri ada awan warnanya kalem. Buat apa Bang Rizky datang kemari kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam? Waduh. Jadi lu datang kemari lantaran perempuan di dalam. Lah, emang juga? Bang, di perempuan di dalam ada pantunnya. Apa lagi? Tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Terus? Makan salak jangan sama bijinya. Lah, terus? Lantaran perempuan yang di dalam galak udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya, Bang. Lah, siapa? Kalau mau tahu? Iya. Bener lo? Iya. Ada yang punya, Bang. Wah, Gantian ya, Bang, gantian. juragan gimana? Udah ada yang punya katanya. Apa kita pulang aja ini? Semana hujan di luar. Kurang itu mah. Kurang. Jadi, doang, lanjut. Lanjut ini. Kalau lanjut nih, nggak bisa. Lanjutin mah. Tambahin. Nah, emang kalau kata juragan kagak ngerti, Bang, jangan kata kuburan Cina, kuburan Islam diajiin. Cakep. Cakep, satu perempuan udah ada yang punya, sekarang juga bakal dia jadiin. Gua nggak ngerti. Kagak ngerti. Masih mau dijadiin juga? Emang juga? Oh baik, kalau emang masih mau dijadiin juga mas sekarang begini aja, Bang. Apa? Di langit ada bintang masa bolong yang ada karatnya. Lah, terus? Pasang kuping terang-terang nih dengerin nih. Bahwa anak perawan sini ada persyaratannya. Dengerin. Emang, Bang, anterin gua ke rumah sakit sih dia. Ngapa emang? Udah sama kuping gue ini. Biarin nggak sih kuping-kuping lu? Oh, jadi ada persyaratannya, Bang? Persyaratannya, Bang. Apaan gua mau tahu, Bang? Oh jadi lu mau tahu? Ya. Nah, sekarang begini aja, Bang. Apa? Juragan lu beda, juragan gua beda. Jelas. Jawara lu beda, jawara gua beda. Eh, iya. Hari di tengah-tengah kita unjuk dada. Lah, terus? Gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Allah. Lu mau ngeliat gua punya jawara? Oh gitu bang. Ayo mana tuh? Mana dia? Satu lagi bang. Apaan? Eh bang, paling enak membeli baju ada udang bang nyari beli batu. Terus? Kalau emang lu maksa masih mau maju, keluar ya hadapin gua punya palang pintu. Wah elah. Kita suruh ngadepin dia punya alam pintu tuh. Malam itu. Ya. Jangankan 3, 10 lagi gua. Lu hadepin. Kagak gua pulang naik 11 lagi. Pulang sih sana. Buset, udah dijajok kemari. Malam itu gua Kasih bantuin Eh bang, ada bolang membawa batu ke Jakarta mau bawa lilin. Jangankan palang pintu, palang kereta habis kemarin gua jebolin. Wah, Ate juga harus palang kereta dijebolin sama dia. Bagus lu nggak diseruduk dong. Lah hampir. Bang sekarang begini aja. Apa nih, Bang? Kita di pasar minggu apa lu kata nih lu tunggu gua juga punya. Oke. Nah emang juga nih. Wah elah. Wah. Kagak salah lu turunin ini. Lah kagak salah. Atau kayak sekarang lu pantun lu toh. Emang gulali gula jawa bitek kayak pedet, gua geli gua ketawa, muka lo kayak ketek monyet. Kata gua juga apa lu? Muka lu kayak ketek monyet. Tuh, gua kata juga apa kering dah lu. Sembarangan aja lu. Kasih jurus toh. Oh, udah jangan banyak-banyak. Gua ngecek lama semalaman soalnya. Emang dia ngeri robet. Ada yang baterainya udah dolop. Lah emang juga lama ngecek ini. Ayo lu gimana? Wah, bagaimana? Lu aja dah dong. Lah siapa? Oh dia ini. Baterainya nih. Dia diem, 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 diem. Lu tahu nggak dia diem ngapain itu? Nahan berak. Lah mana lawan gua? Lu lawan gua. Lu. Gua. Gua lawan lu. Lu lawan gua, harus gua. Eh bang makan gua, buahnya busuk, minumnya minum merah gua. Jangan coba-coba masuk nih wilayah punya gua. Buset sembarangan ini wilayah lu. Lah emang wilayah punya gua. Emang kagak tahu bapak gua siapa? Lah siapa? Lah siapa RT? Siapa? Bang Husin. Iya. Dulu. Dulu, sekarang? Sekarang udah kagak. Ya, gimana jadi sih lu bang? Emang kata lu ini wilayah punya lu bang? Lah iya, Emang wilayah. kata lu makan gua, buahnya busuk, minum merah gua. Biar Iya. kata gua dilarang masuk lah setera gua. Oh jadi setelah lu. Bang ada hujan, ada angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau emang bener lu nantangin, pala lu bisa gua kantongin. Emang kantong lu muat, Gua kantong gua. lihat kantong gua. Kosong. Nah, kayak otak lu. Ayo. Kagak pakai banyak lama. Kelap kelip lampu dipakai dikasih mie dia nyala terus. Mulut gua lu tegrup, mana bau banget lagi. Hidung lu mepet sama hidung. Gila juga nih orangnya. Lu jangan klip, jangan meleng, nih lihat gua punya jurus. Buset, keluarin bang, jurus lu. Ayo bang, gendangin. Udah? Buset. Bang gimana jadi nih? Jadi terus bang. Langsung aja kita mah. Masuk bang. Ya. Mundur gua kalau kesonoin. Lu jangan bener. Tong, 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 Gua dari malam. tong. Eh tong. Kesel gua kesel. Eh lu jangan bener-bener banget. Dari malam bang. Ya anak bapak jatuh atunya. Lu kalau dia mati bagaimana? Bapaknya ntar nangis dah. Gantiin gua. Gantiin. Tong kata gua, lu kalau ngelempar dia ngeceng tong. Tulangnya hancur semua ntar tong. Ayo lagi. Gak jadi terus bang. Gua main jatuh mulu. Salah gua bawa juga. Perasaan latihan semalam gua menang. Belum. Belum nanti. Semalam gua latihan menang bego. Gua jadi kalah. Mana mana. Gua kagak terima gua. Bang udah bang, istighfar, istighfar. Siapin ambulan, gua belah palanya. Bang golok itu ah. Ngeri-ngeri ah. Jangan takut aja. Lihat nih, lihat. Kelakuan lu lihat. Biarin bang. Buset ya. Orang kesurupan gitu. Ajar bang. Gua berani main golok tapi lawan golok gak berani gua. Ini lu mana sih lu? Tadi gua pura-pura doang. Menang 3 kali masih kalah. Gimana ini? Coba, kata juga apa bang? Biar kuru-kuru begini juga bang. Bang, biar kuru-kuru gini juga bang. Apa dia? Busung lapar. Busung lapar. Tuh, jawara gua menang tuh. Jawara gua lu kagak lihat. Malah jadi aku gua. Jawara kita biru bego. Biru. Jadi juga biru. Wah, kalah. Lu kalah tau? Kalah gua, Bang. Buset, lu kalah aja ngaku lu. Emang dia jadi gojek sama lu. Ya. Gua masih ada lagi. Maju langsung. Langsung aja toh. Woi. Bang, binatang terang namanya kunang-kunang tempat sepi deh kelayapan. Terang aja lu bisa menang dari pagi di belum sarapan. Oh, iya, udah sarapan nih. Lah belum. Lah belum kan kita tadi berangkat bareng, Leo. Boti lagi ya. Lah iya. Bang, jalan-jalan ke depan Bang kata habis jor. Kalau lu udah sarapan bentar lagi gua bikin kojor. Buset, apa lu kata bikin gua kojor? Iya. Bang, kalau kata lu jalan ke depan habis jor bangun pagi sembahyang subuh. Kenapa kali? Sebelum lu gua bikin kojor, lu duluan gua bikin rubuh. Buset, lu berani-beraninya. Lah, tenang. Bang, gua sama lama-lama, Bang. Bikin gua kopi pahit jangan sekali-kalinya lu gulain. Iya. Nggak bakal sampai 5 menit lu duluan bakal gua kalahin. Tenang aja, tenang aja. Iya, tenang. Bang, paling enak makan sop iga ada capung terbang kawan. Mana capung? No, capung no. Ya. Gua lu gambar gua sih. Jangan tiga di bang lu bertiga sekampung bakal gua kalah. Mau itu? Kan gua bilang tadi naik 11 star. Nah. Lah bagaimana? Ah, apa tuh? Pegang nih. Masih megang mungkin gua. Berantem nih. Jadi ayo. Harus berantem. Ah, udah dibayar bego. Bang, bentar nih, Bang. Iya. Iya, masa yang kagak berantem lu. Iya. Ya kalau ada tambahin apa? Bang, bener. Baru ganti nih gua. Dendam banget sama lu, Tong. Buset, dia main sungguhan. Jatuhnya di sini. Lecek ini bego. Biarin. Dendam dia ngajak lu ke situ, pantesan. Ajar, Tong. Agak terima gua nih. Nah, lu juga punya ayo lu. Terima gua nih. Lagi, Bang. Tolong itu. Kurang dikit, kurang dikit ya. Kurang dikit. Hei, hei, waduh. Hei. Waduh. Awas, awas, waduh. Wes. Hei. Buset deh. Bener-bener bagus sama ini ya. Buset. Tuh. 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 Apa? Ini. Lagi lah. Aja langsung toh. Itu doang. Ayo. Gak mau banget. Perjalanan masih panjang. Gak mau banget. Ayo dah, yang penting gua udah. Habisin dong. Jangan biarin Bang Rizky semudah itu. Lalu ngapa kabur itu? Lalu ngapa kabur? Lu lawan, lu kalau kerebut aja takut tuh. Waduh. Ayo, Ren. Takut. Lagi. Satu sama udah. Loh, sering kan? Emang begitu main jurus mah. Main balas-balasan bisa. Bagaimana tuh Bang? Jawara lu udah kalah. Ya buset, Bang. Ah, Lah kalau kalah tuh jawara gua lu kalahin dong. Ya. Kalau begitu gua yang ngabisin. Nih. oh lu tandongannya? Emang dia. Layannya kalau mau tahu. Buset kagak ngatur, Bang. Lah emang juga. Lah kasihan. Udah nggak mau pegel gak? Bang, gak pakai lama ya. Bang, paling enak ke rumah Pak Juju, Pak Jujunya lagi dandan. Terus? Kalau emang lu maksa masih mau maju nih, liatin dulu gua punya badan. Buset, gua ngadepin lu punya badan. Lah emang juga. Wah, bang, paling enak saya sawi, mundur-mundur kakinya patah. Lah, terus? Lu kenalin gua anak Betawi, nggak bakal mundur lu kalau selangkah. Oh begitu. Emang enggak? Ada lagi nggak? Lah ada lagi bang. Sekarang banyak acara ada bang lagi baca koran. Sekarang lu bisa bicara, sebentar lagi gua kirim ke kuburan. Set ya, mana pedes banget tamparannya. Lah iya. Kalau mau bawa kuburan sih, Ya terus terus. lah, buset bawa kuburan dia. Kasih tahu, Bang. Tadi kalau kata lu Bang Agi baca koran, Lah, terus? kata gua Bang Iwan nonton Jidor. Terus sebelum lu ngirim gua ke kuburan lu duluan yang gua bikin kojol. Buset, kagak ngerti bang. Lah emang juga. Emang grup gua, Kali si mana? lu pikir gua takut? Nih lu lihat gua punya mainan. Yang ke sini ya, ini basah nih, serius ini basah. Lepek. Ayo, Bang, keluarin. Tendang, Bang, tendang. Belum. Ada abang, lihat ada abang. Ngapain bang itu? Malah. Gua kalau ngeliat karpet hijau mau tahlilan aja. Berantem. Udah berantem. Ya Allah. Udah dibayar juga. Pecah tuh. Udah habis. Gantian. Nih, tuh, follow lu nih. Set. Nih, tuh. Ya, iya. Roboh, udah kalah. Kalah. Roboh. Omongan dia enak banget gua basah. Kepleset itu gua kepleset. Lu udah kalah, Bang. Kalah, kalah. Balik, udah balik. Udah balik. Kagak ngerti gua. Saya kagak ngerti. Balik. Kagak ngerti gua. Ya. Juragan, maafin ya. Ya, maafin ya kalau Iya. sekarang ini kita terjadi pertumpahan darah di sini. Iya, keturunan. Keturunannya ini. Iya. Weh, tunggu dulu. Tunggu. Mau ngapain? Mau ngapain? Mau ngapain? Emang tadi gua suruh ngelewatin lu punya badan. Gua lewatin badan lu. Buset, bener aja. Dilewatin. Sakit ini. Padahal kagak. Bang, latihannya kagak begitu. Lu buset ya bener-bener lu. Nah, tadi gua suruh ngelewatin lu punya badan. Lu kagak tahu. Gua udah jesek begini, ditindihin gua. Bagaimana Bang jalan-jalan lu? Baik Bang, begitu gua akuin kekalahan gua Bang. Baik Bang, sebelum serobohan masuk ada pantun dulu. Apa nih Bang? Jalan-jalan ke Manado, pergi berlari kita ke taman. Ya, begini cocok dijadiin jodoh sekali seperti idaman. Alhamdulillah. Sebelum serombongan masuk, saya mau ucapin dulu ahlan wa sahlan. Ahlan bik Bang, marhaban. Assalamualaikum.